KBC Online TV lamang kaw na, nu wa hpung masha ni hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shawng nnan shakram dat mayu law. Ya dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lakap na chyawm n-gun la lu na matu, shinggyim masha langai byin tai wa shaloi, anhte a hkumhkrang hpe hkang ai gaw myit masin re ai. Dai majaw, dai myit masin a lam hpe anhte grai law hkang nga ai kaw na, chyi mi chyawm myit mang sa wa yu ga. Shawng nnan Chyum daw langai mi hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 23. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u. Anhte shinggyim hkumhkrang ngu ai shaloi, dai hkumhkrang mahkra hpe hkang chying ai gaw myit masin rai nga ai. Dai majaw anhte langai hte langai gaw, ndai hkumhkrang hpe hkang chying lu na matu, tinang a myit hpe hkyen lajang ra lam law law nga ai hpe anhte ni myit dum lu na re ai. Nang gaw, ndai myit masin a sat lawat, myit masin a hkyen lajang ai lam, myit masin a tam lata lam hpe anhte ni shani shana asak hkrung ai shaloi myit dum lu na lam law law nga ai. Nang gaw, myit masin a marang e sha anhte ni a aprat hpe galai shai shangun lu ai, n pyaw kaw na pyaw shangun lu ai, yak ai kaw na ngwipyaw simsa ai de byin shangun lu ai, grai simsa ai rai timung, yak ai de, jam jau ai de byin shangun lu ai, ndai lam ni gaw myit masin a n-gun atsam rai nga ai. Dai majaw anhte ni kalang lang n tang myit yu ai, n tang sawn lu ai magam bungli hpe pyi, ndai myit masin gaw lu galai shai lu ai, ngu hpe anhte ni myit dum lu hku re ai. Laika ni kaw pyi law law mu lu ai, anhte ndai shinggyim masha asak hkrung ai shaloi, hti hka chya ra ai lam law law nga ai gaw, anhte a shinggyim myit hpe kaja ai hku gara hku di na, myit hpe hkyen lajang ai lam, n kaja ai maga du wa yang, kaja ai de gara hku di na, ndai lam mahkra gaw anhte shinggyim masha asak hkrung ai shaloi sharin la hpa ai re ai. Dai majaw, tinang a myit hpe gara hku asak hkrung na, gara hku hkyen lajang na ngu ai lam mahkra gaw anhte hkyen lajang dat sharin hkam la ai lam hkrai rai nga ai, ngu hpe myit dum lu ai. Ndai lam hte seng nna, Madu Yesu mung anhte hpe mungga hte n-gun jaw, anhte hpe shadum sharin ai lam hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 13 kaji 15 kaw, nanhte hpe ngai galaw ai zawn, nanhte mung hkan galaw myit ga, ngu nna ngai nanhte a matu kasi kamang tawn da ni ai. Ndai hpe anhte myit dum lu na re ai. Madu Yesu galaw lai wa ai amu bungli ni law law nga ai. Ndai bungli gaw shi a myit jasat ni, shi a hkyen lajang ai lam ni, shi galaw lai wa, shi tsun ai lam mahkra hpe myit yu shaloi, anhte shi kaw kasi la hpa ai nga ai. Shi a myit masin shakrit shanem ai lam law nga ai. Rai dum ai myit n rawng ai, gumrawng gumtawng myit n nga ai, masha law law hpe tsawra myit madun ai, myit masin a hkyen lajang ai lam ni law law nga ai hpe anhte ni mu mada lu ai. Rai yang gaw, anhte shinggyim masha langai galu kaba wa lu na matu mung, myit masin gaw ahkyak dik htum re ngu hpe anhte ni myit dum lu na re. Mahte laika daw kaba 5 kaji 8 kaw anhte hti yu ga. Myit san seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na maru ai. Shinggyim masha gaw myit san seng ra ngu hpe Chyum laika gaw tsun tawn da ai. Karai Kasang hpe mu lu na matu, Karai Kasang hpe sit shang lu na matu, Karai Kasang hte rau sha asak hkrung lu na ngu ai hta, tinang a myit gaw san seng ra ai. Karai Kasang gaw myit san seng ai wa hpe tsawra ai ngu hpe anhte ni myit dum lu na re ai. Rai yang gaw, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai kaw pyi naw, tinang kam ai Karai Kasang hpe tinang a myit masin gaw san seng ai hte hkap la ra, kamsham ra ai. Shi tsun ai lam mahkra hpe anhte ni gaw myit san seng ai hte hkan nang hkan sa galaw ra nga ai lam hpe mu mada lu ai. Mungkan ga anhte makrawp grup gaw tsun ai shaga lam mahkra hte gaw, san seng ai myit hte galaw ra ai, san seng ai myit hte amu bungli hpe shakut shaja ra ai, masha hpe san seng ai kumla madun ra ai, bai na, tinang a myit a n hkru n shawp ai lam mahkra hpe ndai san seng ai lam gaw tang kau lu ai ngu ai myit hpe mung galoi mahtawng madun ra nga ga ai. Bai na, anhte langai hkrai a myit masin hta mung, Karai Kasang gaw shanu nga ra na hpe ma anhte ni myit dum lu na re ai. Dai majaw, ndai myit masin karaw lawang kata gaw, chyoi pra ai wenyi hte rau sha rai nna, galoi mung Karai Kasang shanu lu na matu gaw, shi hpe gam hpa ra ai, kamsham ra ai ngu ai hta, ndai myit san seng ai myit hte kamsham ra, gam hpa ra ai. Karai Kasang hpe hkungga nawng ai kaw na hkawt, galaw lam mahkra hte kaja dik ai hkungga, kaja dik ai amu bungli hte shi hpe htawng madun ra ai. Ndai lam ni lu galaw ai rai yang, anhte langai hte langai a Hkristan asak hkrung lam gaw, grau na masha law law man hta kasi kaja tai Hkristan asak hkrung lam tai wa na re ai. Tinang a myit masin, hkumhkrang, wenyi mahkra gaw Karai Kasang lata hta ap nawng ra ai. Ap nawng ngut ai hpang she anhte ni a galaw magam bungli gaw byin tai awngdang wa lu na re ai. Kalang lang anhte ni a myit masin ni aput angun chye galaw ga ai, kalang lang pawt ga ai, ndai zawn re lam ni gaw n mai galaw ai, ngu hpe anhte ni chye ai. Rai timung, kalang lang chye galaw ga ai, ndai ni hpe gawt yen lu hkra anhte ni shakut ra nga ga ai. Ndai shinggyim masha tai wa shaloi, ndai kalang lang aput angun wa tai yang, bungli ni gade galaw ting awng dang ai lam n nga ai. Kalang lang myit n ngwi n pyaw ai na amu bungli galaw ai, manang wa hte amu bungli galaw ai, myit hta pyaw ai lam gaw n nga ai. Rai timung, manang wa hpe tau ya let ai na, amu bungli e rai sai ngu ai myit mistake ai lam, myit n lawm ai sha ndai Myen hku gaw apyu tabaw i, ndai zawn re ai galaw dat ai magam bungli ni gaw, anhte yawng a matu n hkrak ai bungli re ai. Dai majaw, mai kaja hku tsun na, shaga na, galaw na, ndai lam gaw Karai Kasang ra tsaw sharawng ai lam re ai. Tinang myit san seng ai rai yang she, manaw manang kaja ma lu na re ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 5 gaw, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai, nga na tsun ma ai. Rai gaw, ndai myit san seng ai ni a asak hkrung lam gaw, langai hte langai kanawn masum hkawm sa ai shaloi, grai dan tawng ai, myit san seng ai wa gaw manaw manang ma lu ai, jinghku jingyu ma lu ai, hkau chyap ai masha ma law ai, mungkan hpe kabu shangun lu ai, masha law law hpe myit dik ai lam lu jaw ai. Rai yang gaw, ndai zawn re lam ni a myit jasat ni hpe anhte gaw galoi mung myit dum let, tinang a asak hkrung lam hpe sharai shating sa wa ra nga ga ai. Anhte ni gaw Hkristan dinghku ngu ai, kanu kawa Hkristan tai na, Hkristan tai ai hku na nga taw ai rai timung, kanu kawa a magam hte tinang a magam, kanu kawa ni kam ai zawn tinang kam ra ai ngu hta, tinang a myit jasat, tinang a magam nan Karai Kasang hte galoi mung mahkri shawn ra ai, maju jung ra ai, shi kaw kam hpa ai myit, kaja nan jet ai magam masham hte rai yang she, anhte ni a asak hkrung lam gaw grau na tsawm htap na re ai. Bai na, anhte ni a myit jasat hpe magrau kapyi ni gaw galoi ma, ndai wa gaw kaning rai nga ai, ndai Hkristan ni gaw ndai hku she rai nga a hka, ngu ai, langai hte langai a asak hkrung lam hpe wa yu shaloi, anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hte Hkristan ndai shi ni a asak hkrung lam gaw galai shai taw ra ngu hpe anhte ni galoi mung myit dum ra nga ga ai. Dai majaw anhte dai ni, tsawra ai nu wa hpung sha ni, dai ni mungkan anhte Myen mung n ngwi n pyaw n tsim sa ai re ai. Rai timung, ndai zawn re n ngwi n pyaw n tsim sa ai shaloi, tinang a magrau kapyin ni hpe e, kaja ai kasi, kaja ai arawn alai, kaja ai myit jasat hpe galoi mung myit madun ai hku na asak hkrung hkawm sa ga. Bai na, manang wa hpe chye tsawra ai hku let na asak hkrung hkawm sa ga. Manang wa hpe karum shingtau let na asak hkrung ga. Manang wa hkra machyi na zawn re, yak hkak kying tut na zawn re, amu bungli ni byin wa yang, jawm makawp maga, jawm shadum sharin rai na, mungkan ga hpe tsawm htap hkra, anhte pawn ba sa wa ga. Bai na, anhte magrau kapyin gaw n hkru n shawp ai grai law nga ai, lagu lagut grai law nga ai, ndai zawn re ni mahkra hpe e, anhte ni a san seng hpraw zawn mai myit masin hte, anhte ni yawng gaw ndai mai kaja bungli hpe jum tek dat na mungkan ga hpe daw jau ai rai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe matut manoi shaman ya na, chyeju jaw ya na re ai. Bai na, ndai mungkan ga gaw Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni law htam wa lu na matu mung, anhte ni gaw myit masin grai ahkyak ai rai majaw, myit masin a daw jau ai lam grai rai na, anhte lani hte lani shakut ja sa wa ga, ngu na, ndai ram hte mi n-gun jaw ai re law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.